Humki rimani, khwnani bisingo nai rinai, Tripura o tong mangla Tipra Mothani kormi rok. Chwngbo nainai, chwng tong da man maya chini ni chini hao. Obo khe kintu thik, tobe kaisa kok srai srai khe sana muchungo, Patal Kanya bo ek somoyo humki rikha, kintu Patal Kanya pahar khai maliya, obo bo muchung narwk. Khulumkha jotono, direct no sanai ang kunu party rok bai gwdaljak bo kwrwi, ang direct no sanai ang chajakya, sobono chajakya. Tipra Motha bai BJP no sobono chajakya do. Oro kaisa reason tongo, ani chajakya hwnkhe BJP no ang chajakya, Tipra Motha no ang chajakya. Tang hwnkhe chini Tiprasa ni bagwi kaham nai tongo. Obo norok nugwi mankha na haino hai tabuk Tipra Motha bai BJP rok onek gunugul nanglaijak. Tamoni bagwi norok Tiprasa bai Tiprasa tabuk o je chini je illegal immigration no omono se norok chaitok di, tamo norok walaina bagwi ba thang tongba ha. Chini Tiprasa bwswk tola kwlwkjak norok nugwi mankha na bwle. Joto takhuk Tiprasa rok no nugwi man tongo Tripura tamo choli tong. Norok tabuk oro se party ni twi, omo ani party, omo nini party hinwi bulai laikhe bahai wngna ba. Thansa wngdi, jotono thansa wngdi. Jotono thansa khe tongbaidi. Tamoni walai sulai bulai tongba oro, ha? Party no ta hamjak di, asol Tiprasa no se hamjak Tiprasa no. Chwng wngkha joto muya phai chanai borok. Chini dopha no tola kwlwkjak. Buini dopha no kuchugo kajak. Omo rok no uansuk di ta. Norok tamo oro kisa kheno ta hinwi sanai party bai party bulai lainani, tong lainani. Gana wngkha hai da. Desh unnoti wngkha hai da mo hai khe. O ang nukjagwi sana muchung phano tini nukjagwi ma sapaikha. Tamoni bagwi mo hai rok no ang chajakya. Onek chajakya. Jani ja jotono party khlai do. Party khlai di. Hwnkhe tabuk chini thansa ni jora wngnani phai tongkha. Omono nahar di ta. Nahar di. Chwng joto thansa se wngna nangnai. Norok oro party bai party bulai lai, tong lai, bokhorok pharok lai, mo bahai wng laina ba. He da. Yang BJP rogo phai sapai lai jomnai. Ani party ni borok bokhorok phari thangkha. Yang Tipra Motha ni bo phai sapai nai ani borok bokhorok phari thangkha. Hwnkhe chwng Tiprasa bai khe thansa wng mano ba. Joto thansa wngna se nai di. Bujikha, bulai tolai ta nai di. Bahai khe chini Tiprasa no kuchugo twlang thang manai. Bahai khe buini dopha ni sai tola kwlwk tongmano saka khai twlangnai. Omo rok joto uansugwi norok tam sanai ang, kunu sana kwrwijak. Party no hamjakmani sai Tiprasa nijini borok no hamjak di, chini borok no tola kwlwkjak. Hwnkhe ang kok rok to se sana rwngya, hai phano nukjagwi ma sapaikha. Hwnkhe omono joto thansa wngna, joto thansa wngdi. Tei khe walai suklai wngya karwi jotono thansa khe tongkhe belai chanai. Chini Tiprasa jotono bukung bara bulai toklai wngyawi, walai sulai rok wngyawi joto thansa khe tongkhe belai chanai. Aswk kok sawi no jotono no khulumkha.